Mutta me olemme siin rõõmsad, kiidame Jumalat ja juubeldame ja toome tänu kõige selle eest, mis on toimunud, juhtunud, millest me oleme osa saanud juba 5 aastat. Ja ma loen nüüd täna ka ühest pidupäevast, kus inimesed olid kokku tulnud ja kus nad tänasid ja kiitsid Jumalat. See on 2. ajaraamatus vanas testamendis ja 15. peatükis ja salmid 14 ja 15. Ja nad andsid Issandale vande valju häälega ja hõiskamisega, pasunete ja sarvedega. Ta, meil pasunaid ja sarvesid siin just ei olnud, aga no, ma ei tea, ma loodan, et meie kõik võisime valju häälega laulda. Ja kogu Juuda rõõmustas vande pärast, sest nad olid vandunud kõigest südamest. Ja nad otsisid teda tõesti hea meelega ning leidsid ta. Ja Issand andis neile ümberkaudu rahu. Ja siin on lugu sellest, et terve rahvas olid rõõmsad sellepärast, et nad olid Issandale annud vande. Et mis vanne see selline oli? Et sellest on kirjas paar salmi eespool, salmis 12 on öeldud, et nad võtsid endile kohustuse. Et nad otsivad Issandat oma vanemate jumalat kõigest oma südamest ja kõigest oma hingest. Meie kogudusel on täna sünnipäev. Kas see pole mitte kõige sobivam hetk anda ka Issandale vanne? Säärane vanne, nagu nemad seal andsid, et otsida Issandat kõigest oma südamest ja kõigest oma hingest. Muidugi sa võid öelda ja rääkida, et milleks me seda teeme, et me ju kogu aeg otsimegi Issandat ja juba koos ka 5 aastat oleme otsinud. Issanda otsimine on radikaalne eluviis. Ja me teame, et on erinevaid võimalusi elada radikaalset eluviisi. Et tänapäeva ühiskonnas on ka erinevaid gruppe ja ettevõtmisi, kuidas elada radikaalselt. Võib-olla sa oled ka osa veel mingisugusest radikaalsest eluviisist. Meil on näiteks kliimaradikaalid, radikaalsed veganid, minimalistid, off-greederid ja igasugused muud sellised tõelised radikaalid. No ilmselt me teame, kes on kliimaradikaalid ja kes on radikaalsed veganid. Minimalistid on sellised inimesed, kes püüavad minimeerida ja vähendada võimalikult kõike, mida nad omavad ja mis neil on. Et oleks vähem asju ja et siis nad usuvad, et vähem on rohkem ja et vähemate asjadega elades on tõenäosus kogeda täisväärtuslikumat elu. Kas teate, kes on off-greederid? Need on sellised inimesed, kes siis tahavad elada sõltumatult kõigest nagu avalikest teenustest, ka ütleme kommunaalteenustest ja nii edasi. Nad ei kasuta siis elektrit, vett, gaasi ja nii edasi. Nad elavad siis võib-olla sellistes tillukestes haagis elamutes või konteinerites ja püüavad nagu kuidagi ise kõike toota ja saada. Võib-olla olete kuulnud sellisest noorest inimesest nagu Lauren Singer. Ja tema on siis Ameerika keskkonnaaktivist, ettevõtja, blogija ja tema siis on osaline ka nulljäätmete liikumises. Ja ta on tuntud selle poolest, et ta siis ta ise niimoodi väidab, mina ei ole tema kodus kontrollimas käinud, võib-olla keegi on, et 2012. aastast alates siis on ta kogunud kõik oma tekitatud jäätmed kui suurde anumasse. Ja see oli see tops aastas, aga 5-liitrisesse purki umbes. Et siis alates 2012. aastast ma saan aru, et tema 5-liitrine purk siis ei ole veel täis saanud. Ja et nagu sellistest jäätmetest siis, mida ei saa mitte kuidagi moodi taas kasutada või kuskile panna, vaid need tuleb lihtsalt kuskile siis ladestada. Ja et paljud on skeptilised, et on võimalik nii vähese prügi tekkimisega ära elada. Ja samas nulljäätmete liikumisega liitunud inimeste arv siis järjest kasvab maailmas. Millised on selle elu põhireeglid? Komposti oma toidujäätmed. Taas kasuta kõike, mida sa saad. Kasuta kui plasti, siis eks ju, taas kasutatavad plasti. Nii siis võta poodi minnes kaasa korduv kasutatavad kotid. Osta hulgi, et vähendada pakendijäätmeid. On ju, et sa ei osta poest kilogrammi haaval oma kaerahelbeid, vaid ostad on ju aastas korra 100 kilo ja ongi, ma ei tea, palju sa putru sööd. Paranda asju selle asemel, et neid ära visata ja anneta mitte vajalikud asjad heategevuseks.
Ma ka kaapisin hommikul võid võidoosist, mis on kokku liimitud Vanessa liimis. Et taaskasutus. Issanda otsimine kõige südamest on ka radikaalne eluviis. Väga radikaalne. Ja see ei ole osa sellisest positiivsest eluviisist, mis on nagu alla voolu minemine. Et see on paljuski vastuvoolu minemine, millegi loomuliku suunast teist pidi minemine. Ma eeldan, et ma ei ole ainuke inimene, kellel särgid kogu aeg värvli vahelt välja tulevad. On keegi veel, kellel tulevad. Ja mõned on. Mul on hea meel, et te olete olemas. Et ma ei saa aru, miks nad sealt värvli vahelt kogu aeg välja tulevad. Et nii kui ma nad sinna sisse topin, ka nii kui siis maha istud või käsi liigutad, paned kõik ilusti ja jälle ronib välja. Põhimõtteliselt nii kui liigutad, nii tuleb. On mõned särgid, mis toimivad paremini ja teised mitte. Ja mõned võib-olla teist ongi loobunud ja ei pane üldse särki püksi. Võib-olla aga see esiku vaip. Meil on kodus selline pikk esik ja esiku põrandal on vaip. Ja see vaip ei püsi kunagi paigal. Et ta liigub kas paremale või vasakule või pikki esikut ja seda peab kogu aeg tõmbama. Ega ma muidugi ei tea, võib-olla keegi teine pereliige tõmbab selle teistpidi ja arvab, et see peab kuidagi teistmoodi olema. Aga Piiblis vanas testamentis on esimene ja teine ajaraamat. Ja neis on kirjas Iisraeli rahva ajalugu siis kuningate perioodil. Ja täpsemalt siis lõunapoolse kuningriigi ehk Juuda kuningriigi kuningate lugu. Ja need lood on kirja pandud tagasi vaatana. Et kui hakkame ajaraamatut lugema, siis esimese ajaraamat algab sellega, et inimesed tulid tagasi Baabeloni vangipõlvest, ehk siis küüditamise maalt. Ja siis kõigepealt loetab üles, kes tagasi tulid ja siis hakkab rääkima ajalugu Taavetist alates. Ehk siis on tagasi vaade, et rahval oli läinud väga halvasti. Nad olid lõpetanud küüditamises ja nüüd nad tulevad tagasi ja nad just kui alustavad uuesti, neile panakse nende ajalugu nagu kuningate ajalugu uuesti kirja, et nad teaksid, miks läks halvasti ja kui läks hästi, siis miks läks hästi. Ja selleks hetkeks on põhjapoolne kuningriik oli täielikult hävinenud. Et seda riiki polnud enam. Inimesed olid hajutatud, sinna olid toodud täiesti teised rahvad elama, neid enam ei olnud. Ja lõunapoolne kuningriik Juuda vallutati ja suur osa elanike küüditati Baabelisse ja sealt nad siis olid nüüd tagasi tulnud. Ja 70 aastat oli siis mööda läinud sellest, kui nad küüditati. Et miks läks halvasti? Ja kui läks hästi, siis miks läks hästi? Ja muster on see, et see rahvas, nii nagu särk ei püsi püksis, nii see rahvas ei püsinud Jumala otsimise juures. Ja ajaraamatu lugu vaatab läbi kuningate elude. Ja need kuningad olid ka täpselt nagu meie esiku vaip. Et kui ta oli ühes kohas, siis sa hakkad seda lugu lugema ja mõtled, oi kui tore. Ja läheb mõni salm edasi ja pups, see vaip on juba ära liikunud. Ja ta lugu algab sellest, et ta tegi õige, mis on Issanda silmis ja ütleb, et tema süda oli siiras Jumala ees. Aga siis ta ikka viskab mingi vimka sisse. Ja need näited selles raamatus algavad kuningate Taaveti ja Saalomoniga. Ja piibli lugejale on Taavet ja Saalomon ilmselt nagu väga tuttavad. Seepärast ma kasutan järgnevalt näidet paarist kuningast järjest. On ainult lihtsalt keskelt paar kuningat, sellepärast, et need on lihtsalt tüüpiline näide kogu sellest loost. Oli kuningas Aasa. Ja see oli kuningas Aasa, kelle ajal oli täpselt see sama suur vande andmine, millest me alguses lugesime. Ja oli rõõmupidu ja inimesed rõõmustasid, et nad otsivad Issandat ja et nad on annud selle vande ja oli tohutu rõõm. Nad otsisid Issandat ning leidsid ta. Ja siis tuli vaenlane nende vastu. Ja mida tegi kuningas Aasa? Ta tegi lepingu ühe teise kuningaga, et see aitaks neid siis vaenlaste vastu. Miks? Siis talle tundus, et nii on kindla. Ja Jumal ka küsis, et miks? Et kui sa toetusid Issandale, siis ta andis su vaenlased su kätte. Ja 16. peatükk teises ajaraamatus 9. salm, seal pärineb see võimas ütlus Jumalalt. Ütleb siis, et Issanda silmad jälgivad kogu maad, et võimsasti aidata neid, kes siira südamega hoiavad tema poole. Et seda sa tegid rumalasti, sest nüüdsest peale on sul sõjad.
oli kuningas Joosafat. 17. peatükis alguses on seal öeldud, et ja issand oli Joosafatiga, sest ta käis oma isa Taaveti varasematel teedelega otsinud Baale. Vaid ta otsis oma isa Jumalat ja käis tema käskude järgi ka teinud nagu Iisrael. Iisrael oli siis see põhjakuningriik, kes üldiselt ei käinud Jumala järele, ei otsinud teda. Ja siis on lood Joosafatis, kuidas Jumal aitab võimsasti teda. Seal on vägevad lood, kuidas ta palvetab ja kuidas Jumal nagu sekkub, kui on juba, seal on 1000 × 1000 neid vaenlasi oli ja oli võimatu, et nad oleksid pääsenud. Ja nad tegid ühe suure palve koosoleku ja palusid Jumala abi. Ja Jumal saatis profeti, profet tuli palve koosoleku ja ütles, et sõnum Jumalalt, ma aitan teid, homme te ei pea mitte midagi tegema, vaenlased hävinevad. Ja siis oli üldse mulle väga meeldib, see ma lõpest tahtsin selle salmi lugeda, see on 20. peatükk 19. salm. Seal on öeldud siis, et leviidid, kes olid kehatlastest ja korahlastest, tõusid üles, et issandat Iisraeli Jumalat ülivalju häälega kiita. See on selline ülistuskoosolek, mulle meeldivad sellised ülistuskoosolek, nad ülivalju häälega kiitsid Jumalat. Et ta aitas neid. Ja mida ütleb edasi, 20. peatükk 35. salm, ja pärast seda astus juuda kuningas Joosafat ühendusse Iisraeli kuninga Hasjaga, kes tegi õhelat tööd. Seal ei ole öeldud, et ta hakkas temaga koos kurja tegema. Aga ta hakkas jälle tegema koostööd selle kuningaga. Jumal ütles talle, ära tee koostööd kuningatega, kes mind ei teeni, sest neil pole minuga mitte midagi pistmist. Ära tee midagi koos. Aga miks? Selle pärast, et nii oli kasulik. Siis oli kuningas Juas. Seal on öeldud tema kohta 24. peatükk, et tegi, mis õige oli issanda silmis preester Joojade kõigil elupäevil. Aga pärast Joojade surma tulid vürstid ja kummardasid teda ja kuningas kuulas neid ja nad jätsid maha issandama vanemate Jumala koja ning teenisid viljakust tulpi ja Jumala kujusid. Miks? Võib-olla sellepärast, et need pildid nende ümber, see elu nende ümber, see kuidagi tundus midagi sellist, mis järjest muutus nende jaoks normaalsemaks. Midagi, mis tundus, et oh, me võiksime ka nii elada, nii ka teha. Või oli juuda kuningas Amasja, 25. peatükk. Tema tegi, mis õige oli issanda silmis. Aga siis on öeldud, aga mitte siiras südamest. Kes on selline inimene, kes teeb, mis on õige issanda silmis, aga mitte siirast südamest? Ja tema elus oli selline lugu, et tale tulid ka vaenlased kallale ja ta palkas jällegi teised endale appi suure raha eest muide. Ta oli ära kulutanud suure summa. Ja siis tuli profet tema juurde, ütles, et ära võtta neid kaasa. Et kui Jumal ütleb, et kui sina lähed koos nendega, siis ta paneb sind komistava. Ja kuningas Amasja kuulas ja saatis need ära, aga ta oli üks oluline küsimus. Kas tead, mis küsimus see oli? Või sa, mis sellest rahast saab? Siis oli suur raha. Aga mis Jumal ütles talle? See, et ära raha pärast muretse. Ma võin sulle anda rohkem, kui see oli. Ja see on väga oluline küsimus. Sest meil on tihti see küsimus, et kas ma saan olla Jumalale ustav, sest kui ma nüüd hakkan Jumalat tõeliselt teenima ja otsima, siis ma jään millestki ilma. See, kui ma olen investeerinud, kui ma olen panustanud, mida ma olen alustanud, ma jään sellest ilma. Mul ei ole neid võimalusi enam, kui ma teenin Jumalat. Ja see on samana, see on nagu maasja küsimus. Et kui ma olen Jumalale ustav, aga mis sellest rahast saab? Mis mu võimalusest saab? Jumal ütleb, ma võin sulle anda rohkem. Tee ainult nagu ma sulle ütlen. Ja see on kõige kummalisem lugu. Mul on piiblis selle juures kirjutatud 2 küsimärki. Ta läks sõtta, mis juhtus? Jumal andis talle võidu, väga suure võidu. Ja mida ta tegi? Võttis kaasa selle võidetud rahva Jumalad, viis need koju ja hakkas neid kummardama. Ja siis ma ütlen, miks? Miks ta seda tegi? Kas sina saad sellest aru? Selles loos ei ole tema mõttekäiku kirjeldatud, et kuidas ta selleni jõudis. Võib-olla ta sobitus niimoodi paremini seltskonda, sellesse seltskonda, kellega ta tahtis samastuda. Võib-olla see eluviis ahvatles, võib-olla see oli niimoodi kasuliku. Ja paljud juuda kuningad toetusid Jumalale ja neil olid Jumalaga väga võimsad kogemused. Ja võib-olla Ma ka mõtlen oma elus aegadele või sina mõtlen, et millal sul olid Jumalaga väga võimsad kogemused. Kui sa kogesid, et Jumal on lähedal ja ta vastas sinu palvetele. Aga siis tuli argi elu sisse ja nad nägid, kuidas neid ümbritsevad rahvad elasid, kuidas nad toimetasid ja see oli nende silme ees. Ja nad tahtsid ka nendega koos asju ajada või nende moodi elada.
Ja väga mitmeid kordi on kirjutatud, et siis tuli juuda kuningas ja nad puhastasid kõik ära. Nad ohvrikünkad kõrvaldasid ja ebajumala kujud ja nii edasi. Ja nad lugesid jälle, mis seaduses oli kirjutatud. Kuidas Jumal tahtis, et nad elavad? Ja siis ütleb alati, et midagi ei alati alles. Kuskile mingi ohvrikünkas ei alles, kuskile ei mingi kuju alles, kuskile ei midagi alles. Mingid tegevused, mingid seosed. Jeesus tõi ükskord kujundi ja ütles, et kui on üks väike tükk haputain, mida ta teeb? Tükk haputainast läheb kogu taina hapuks. Et kui me küpsetame ka, no me tahamegi, et läheks hapuks. Piskame sinna selle pärmi sisse, et see läheks hapuks. Ja need puhastamata laigud, need alles jäetud seosed, need ümbritsevad rahvad oma elu ja piltidega, need kogu aeg kujundasid neid. Tasapisi liikus fookus jälle paigast ära. Nii kui särgi panid püksi, nii see tuli välja, nii nagu nad liigutasid, nii nagu nad kuskile läksid. Piltidel on tohutu vägi kujundada. Ja mis meil on silme ees, see muudab kogu aeg meie mõtlemist. Võtame mõne tähtsusetu näite. Ma olen vaadanud pikalt neid pükse, teate, mis on alt lühikesed, nagu Riivo on, vaadake, nagu Riivo on. Sellised väga moodsad püksid. Riivo ei ole praegu siin, aga pärast vaadake, ta tuleb jälle. Ja ma olen mõelnud, kui nad neid kannavad ja mulle meeldib muide. Aga ma olen mõelnud, et mina ei tunneks ennast nagu nendes pükstes nagu mugavalt. Mingi imelik, nagu kukekad või midagi. Ja kuni paar nädalat tagasi oli õhtul, läksin Riia linnas jalutama ja üksinda läksin jalutama. Anks ütles, et ta ei viitsi enam väsinud ja jalutan seal ja mõtlen, et see püksid minu püksid ja need jalanud, mis mul olid, kuidagi imelik on. Et nagu ei, kuidagi midagi on puudu, ei, nagu ei sobi kokku. Et nagu mingi dissonants. Ja siis ma teadsin, mis on puudu. Ma läksin parki, istusin pingi peale, kerisin oma sääred üles. Niimoodi, et paljas säär oli näha, kui ma kõndisin. Ja ma tundsin kohe, oh, nüüd klapib. Nüüd on õige. Käisin niimoodi ringi. Nii et ma võin ka nüüd nii teha. Ja ma tundsin, et nüüd on õige. Või veel üks tähtsusetu näide. Mul olid paarkümmend aastat tagasi ilusad lipsud. Ja ma olin endega väga rahul. Aga siis mulle hakkas tunduma, just kui keegi oleks minu lipse laiemaks venitanud. Ja et need olid muutunud kuidagi koledateks. Et need olid ennem olnud kenad, aga nüüd mitte. Iga kord, kui panen jälle ette, vaatan, jälle laiemaks läinud. Ja siis ma sain aru, et see on selle pärast, et ma näen kogu aeg inimesi, kellel on kitsamad lipsud. Ma näen pilte meestest, kellel on kitsamad lipsud. Sellepärast, et lipsu mood muutus järjest kitsamaks. Ja minu lipsud ei olnud muutunud. Minu mulje minu lipsudest oli muutunud. Sama võib juhtuda sinu prillidega näiteks. Sa vaatad, et sinu prillid ühel päeval lähevad järjest väiksemaks ja väiksemaks, sest kõik annavad suuremaid prille. Siis läheb mõni aasta mööda ja siis sa näed, et vastupidine efekt toimub. Et kui seda saab teha pükstega, kui seda saab teha lipsudega, siis seda saab teha ka muude asjadega. Seda saab teha palju olulisemate asjadega, näiteks eluviisiga. Näiteks isegi ka tunnetusega oma soost. Sellised protsessid toimuvad meiega kogu aeg. Ja vähe tähtsate asjade kõrval toimuvad sellised protsessid meiega ka suurtes asjades. Meid ümbritsevad lood ja kujundid, need treenivad meid. Need jüngerdavad meid, nii nagu meil on see piibelik sõna. Ja me elame piltide ja lugude keskel. Üks Kevin on öelnud, nimelt siis Kevin Van Hooser või Van Hooser või oleneb, mis rahvast on öelnud, siis ta ütles, et inimesed ei muutu ilmalikeks sellepärast, et nad käivad ilmalikkuse või sekulaarsuse koolitustel, vaid lihtsalt osaledes ühiskonnas, mis ei pea enam Jumalat silmas nii nagu varem. Tänapäev siis on julgustanud inimesi olema ka oma enda lugude kangelased. Et nad ütleksid lahti oma sotsiaalselt kinnistunud traditsioonidest, nendest, milles nad on üles kasvanud, et nad läheksid, looksid ise enda loo, oma loo, kujundaksid selle vabalt ümber. Ja nad kujundavad selle ümber selle pildi järgi, mille peale nad vaatavad. Enamasti on selleks mingid inimesed, kes elavad mingil kindlal viisil või teevad mingisuguseid kindlaid asju. Aga kristlane elab ja kasvab piibelike piltide ja piibelike lugude toel, nende najal, nende peale vaadates. Ja kõigepealt peab ta neid pilte endale silme ette tooma. Ja ta peab nende piltide üle mõtisklema.
Ta peab saama teiste inimestega kokku, kes vaatavad nende samade piltide peale ja ta peab nendega koos nendest piltidest rääkima ja analüüsima. Ja siis ta peab nende piltide järgi tegema, nende piltide järgi elama. Siin ei ole mingisuguseid shortcutte ega skippe, et lähed otse lõikad. Sest kui me ei kujunda, siis kui meid ei kujunda need piibelikud lood ja need piibelikud pildid, siis meid kujundavad mingisugused teised lood, mingisugused teised pildid ja meile hakkab tunduma täiesti normaalsel viisil, et asjad on kuidagi teistmoodi. Mingisugune teine eluviis, mingisugune teine tegemine, mingid teised põhimõtted, ennast kellegi kolmandaga sidumine, need tunduvad mõistlikud, paremad, ahvatlevamad. Kui Paulus kirjutas Rooma usklikele, see on roomlastele kirjas 12. peatükk teine salm, siis seal on see palju loetud üleskutse ja see tuleb Paulusel südame seest. Sest ta teab, et see on see protsess, mille vastu ta peab usklike südamest üles kutsuma. Ja ta ütleb, et ärge muganduge praeguse ajaga, vaid muutuge meele uuendamise teel, et te katsuksite läbi, mis on Jumala tahtmine, mis on hea ja meelepärane ja täiuslik. Siis Jumala silmis, mis on Jumala meelest hea, mis on Jumalale meelepärane, mis on Jumala jaoks täiuslik. Ja iga samm, iga otsus, mille me oma elus teeme, see on, või tähendab iga samm, mille me astume, sellel eelneb otsus. Me otsustame selle sammu astuda. Ja see otsus on, et kas järgida oma teed või järgida Kristuse teed. Ja Jeesuse tee käimine, see nõuab teadliku valikut, teadliku otsustamist. Ja Jeesusega koos käimine see eeldab ka siis pingutust. Ja kõndimine, kui me kõnnime temaga koos, see eeldab ronimist. See ei ole, et me lihtsalt läheme tšuk-tšuk-tšuk mööda teed, nii nagu see Iisraeli rahvas või juudid, nagu nende kuningad, ei olnud nii, et kuidagi iseenesest nad püsisid sellel teel. Nad pidid kogu aeg ronima tagasi, et olla sellel teel. Jüngerlus on kutse. Jüngerlus on kutsumus. Jüngerlus on järgida Jeesust igal pool. Enne kõiki järgida Jeesust. Igal ajal järgida Jeesust. Iga samm, mille me astume, on osa meie käimisest. Ja see, kuidas me käime, see määrab ära selle, kes me oleme. Kas me oleme jüngrid või ei ole. Ja kui meie usklike eludes puudub selline põhimõtteline pingutus, või kui meie koguduses puudub selline põhimõtteline pingutus, siis see Kristuse ihu, milleks kogudus on, see muutub rikutuks. See muutub kasutuks oma missiooni jaoks, milleks ta on kutsutud. Ta on võimetu seda täitma. Kui me elame tänasel päeval, siis me oleme kogudus. Me ei ole enam Vana Testamendi Iisraeli rahvas, me oleme kogudus. Me oleme uus Jerusalem, uus Iisrael. Ja endiselt on tempel selle keskmes. Nii nagu Jerusalemas oli tempel, kus Jumal ütles, et see on minu elupaik ja ma elan siin, siis kogudus tänasel päeval ongi see tempel. Ja Jeesus ütles, et ma tahan elada koguduse keskel. Ja see on see koht, kus Jumal elab koos inimestega, kus taevast tuleb maa peale. Ja selle Iisraeli juudi rahva hea oluks oli vaja lihtsalt kindlat dieeti. Seal on öeldud, mis see dieet oli. Pidid elama Jumala seaduste järgi. See oli see pilt, mis nende elu kujundas. Ja Paulus ka ütles, et meil on vaja seda dieeti. Uurida järele kogu aeg, mis on Jumala tahtmine. Mis on talle meelepäran, mis on täiuslik. Ja teha selle järgi. Jüngerlus on kutse. Jüngerlus on kutsumus. Jüngerlus on järgida Jeesust igal pool, enne kõiki ja igal ajal. Meie tänapäevane ühiskond räägib väga palju armastusest. Ja kristlased räägivad palju armastusest. Ja milline on kõige esimene suurim käsk, mis Jeesus ütles, et on seaduses? Ta ütles, et see on Mattiuse evangeeliumi 22.38. Armasta Issandat oma Jumalat kogu oma südamega ja kogu oma hingega ja kogu oma mõistusega. See oli Jeesuse sõnul kõige esimene, kõige suurem käsk seaduses. Ja ainult meie tahtmisest on vähe abi. Sest meie paneme selle
särgi sinna värvile vahele, liigutame vaiva paika, paneme jälle kõik otseks. Aga kui püha vaim ei tööta meie elus, ei muuda meid, siis see liigub jälle ära. Nii nagu ta juhtus nendega, nii see juhtub meiega. Me ei ole teistsugused. Aga Issand ütleb, nii ma loen, nii nagu oli ajaraamatus öeldud, et kuula, mida ma sulle ütlen, et tee selle järgi. Ja ma tahan sind võimsasti aidata, sind ja sinu rahvast, sind ja sinu kogudust. Täna on meil sünnipäev. Kas see pole mitte hea päev teha vanne Issandale, nii nagu nad seal tegid? Et Issand, me tahame täna öelda, et me tahame käia sinu järel ja otsida sind kõigest oma südamest ja kõigest oma hingest. Selles ühes laulus, mida me ennem laulsime, selles ma olen alati mõelnud, selles on üks põhimõtteline error. Seal on selline rida nagu iialgi ei kõigu. Sest see pole tegelikult õige. See kogu see laul räägib sellest, kuidas ma tahan käia koos Issandaga ja teda otsida, aga et ma iialgi ei kõigu, see ei ole õige. Sest kõik nad kõikusid. Kõik me kõigume. Kõik särgid tulevad püksist välja. Me saame teha Issandale vande ainult nii, et me tahame, me palume. Me teame, et me kõigume, aga me tahame, et ta jälle tooks meid tagasi. Tagasi sinna, paneks meid jälle sirgeks. Kas sina tahad teha täna Issandale selle vande? Öelda, et Issand, ma tahan sind järgida enne kõiki. Enne kõike. Ma tahan, et sinu pildid, sinu lood oleks need, mis kujundavad seda, kuidas ma elan, mida ma teen, kuidas ma töötan, kuidas ma oma peret loon, kuidas ma oma pereelu elan, kuidas ma oma äri teen, mida iganes, millised on minu valikud, kuidas ma kurvastan, kuidas ma pidu teen, kuidas on sinu tahtmine, Jumal, minu elus. Sina tahad täna teha selle vande sellel sünnipäeval. Kas me saame laulda selle laulu, mida me laulsime alguses? Ja see on laul, mis ütleb, et Jeesus, sind ma armastan. Ja see Jeesuse armastamine ei ole see, et ma mõtlen, kui tore on Jeesus. Ja see lähtub kõik sellest. Aga Jeesus, ma armastan sind nii, et ma tahan sulle elada. Ma tahan sulle kuuluda. Ma tahan, et sinu tahe minu elus valitseks. Ja kui me laulame seda laulu, siis me saame kõik teha oma südames jälle selle tõotuse. Selle vande Issandale, Issand, ma tahan sinuga koos käia. Ma tahan, et meie kogudus käiks sinuga koos. Sinu lugudes, sinu piltides. Otsida siin kõigest oma südamest ja kõigest oma hingest. Teeme selle vande. Taevane Isa, meie looja, meie päästja, sina, kelle omad me oleme ja me tegelikult kõik kuulume sulle. Aga me tahame valida on täna sind. Tahame valida sind enne kõike ja üle kõige. Me soovime sind armastada koguma südamest ja koguma mõistusest ja koguma jõust. Issand, näita mulle, kuidas me saame seda teha mulle ja meil kõigile. Issand, näita meile, kus me oleme läinud sellest eemale. Oma elus, oma suhetes, oma valikutes, oma eluviisis. Jumal, kus me oleme valinud midagi muud. Sest kas me oleme unustanud oma kogemuse sinuga või meid ahvatlevad need pildid ja need lood, mis ümbritsevad meid. Ja palun näita meile ennast. Näita meile, kuidas on olla jõukas ja ilus ja edukas, Jumal, sinu riigi võtmes. Ja ma palun, Jumal, näita meile, kus me saame astuda sulle lähemale. Aga me soovime täna siin koos olles sel koguduses sünnipäeval ennast pühendada sulle. Sest Jumal, sinu silmad vaatavad kogu maal ringi, et võimsasti aidata neid, kes on koos sinuga. Ja me tahame olla koos sinuga. Et sa aitaksid meid meie isiklikus elus. Aitaksid meid kogudusena. Et kui me laulame, et palju tööd on teha veel selles linnas, siis me saaksime olla võimelised tegema seda tööd, sest sina oled meiega, sest meie oleme sinuga. Ja ma palun seda meile. Ja palun täida meid oma püha vaimuga, et meie tahe
ja meie teod, et need läheksid kokku. Ja et kui me peame sinu tahtmise tegemiseks millestki loobuma, midagi maha jätma, kui me kannatame sellepärast kahju, et Jumal teame, et sina saad anda meile veel rohkem. Ja ma palun seda igal ühele, kes siin täna on. Täna me siin nende aastate eest, mida võisime videos linnulennult vaadata, kus me võime näha, et meie elu on kui üks suur lill ja meil on ilus aeg, meil on vaba aeg, kus me võime elada, kus me võime rõõmsalt tulla kokku, pidutseda ja süüa. Ja Jumal, see on hea. Ja Jumal, me elu ei ole alati olnud selline, kas kogudusena või ka meie isiklikes eludes. Palun, et me võiksime õppida kõigest sellest ja võiksime toetuda sinule ja otsida sind. Ja ma palun seda ja me soovime teha selle pühenduse sulle. Ja me palume seda Jeesuse meie päästja nimelt.